Kei te ngākau rāwakiwaki te hau kāinga o Te Tai Rāwhiti i te kitenga o te tūpāpaku o tētahi honu i tō rātou ākau. Ko te heitara a Bill Green, nā ngā parapara me ngā utauta i makere mai ai i te kaipuke Rena i mate ai te honu mokomokorea nei. I pae noa mai te honu kotahi mita te roa ki te ākau o Raukokore i Te Whānau-a-Apanui. Hei tā te tari o Te Papa Atawhai, ehara i te mea e ohorere ana rātou i te paenga mai o te honu nei. Inā rā hoki, koirā te mahi a te ia o te hone moana i ētahi wā. Manohi anō, kāre anō kia kite honu pērā i te rohe mō neke atu i te 20 tau. Nō reira, anei rā a Ngāhuia Wade. Nō te ōrokohanga o te ao tēnei kararehe, ēngari me uaua ka kitea ki ēnei takutai moana. Pretty uncommon for these turtles to come ashore here, in fact they're pretty rare. Tino mamae hoki ngā whakaaro ki ngā mātou kai, wērā mea katoa. He pēpē tonu, he leatherback E ai ki a Bill Green, he kararehe kua tata kore e ai ki ngā tohunga o te ao. Anything that floats around in the Bay of Plenty, there's a, there's a high chance that it would come ashore here because of the, uh, the ocean currents that, and how they operate in the Bay of Plenty. Uh, that's why we got uh, oil debris here from the Rena. I kitea te honu i konei. Ēngari ko te take o tōna matenga kāre i te mārama, hāunga anō rā te hau kāinga. I know tino mōhia but me āhua kī tā mātou raruraru nei rā taha ki te hinu pea. Kai te tae tonu mai ngā paru o te waka Rena ki uta. Look, we've only been down here 10 minutes and you've already picked up a lot of rubbish. Uh, yeah, it's, it's a lot for us here, yeah. Um, it's a bit of a nuisance, um, but it's one of the things we've just got to live with for a while. Uh, that's, um, that's what pollution's all about. Kei te haere tonu ngā mahi, ngā mahi ki te tia e hinu i runga i tā mātou rohe, runga te moana Ka tīmata mātou te whakatikatika kohikohi. Tae noa ki te wā ka aromatawaia e ngā kaipūtaiao, e kore tātou e mōhio he aha te take i mate ai te honu nei. Ngāhuia Wade, Te Karere.